100 dia, si bo para keto, bo ta wak un gobierno eigenlijk sin vision, pero tambe, hopi importante, sin liderato. Pakico? Pasobra 100 dia y e gobierno no ta hende, 100 dia den cual un minister president practicamente tabata ausente, ausente den parti caminda cu wak bo ta falta un hende den bo ekipo, pero bo ta wak tur locual cu a bin ta pasa te na corte a bay y den tur esaki e minister president como formador, tambe como lider partido, ausente, ausente, sin ta tuma decision cu ta na bienestar di pais Aruba, pero tambe na bienestar, manera bisa, di su propio partido y di candidatonan cu ta envolvi. So den caso aki bo ta un candidato number 2 y tur esaki ta trece un vacuum den gobernacion, pasobra bo ta wak riba parti dus di energia, infrastructura, telecomunicacion, ta tres di locual ta carteranan cu ta habri. Y sin lubida tambe na Hulanda nos no tin representacion den locual cu ta Rijksministerraad. Y tur esakinan, mi ta bisa cu ta cosnan cu por a wordo evita si tabata tin liderazgo pa tuma, manera bisa, tuma e decision necesario. Si bo tuma tene na cuenta, algun medio di comunicacion cu semper ta skirbi analisis, a duna diferente punto di bista ariba con nan ta wak e gobierno, y mi ta concuri cu nan. Un di nan yama, anto el a bisa, ta 100 dia di bladvulling, es decir, yenamento di corant. Show aki, show aya, show den parlamento, pero nada di vision concreto cu nan ta bay hasi. Siendo cu esaki ta un gobierno cu a yega haya un surplus di 500 miyon florin, kiermen placa no ta otro problema. Ta vision, con bo ta pone den practica, pero tambe con bo ta forma un ekipo pa goberna e pais, un ekipo pa atende cu retonan. Y den tur trayecto informando pueblo di Aruba. E ultimo parti ey tambe a laga hopi di desea, poco informacion tambe. Nos mes como oposicion ta esunnan eigenlijk bo ta bisa cu ta duna, brinda informacion na pueblo di Aruba. Nos ta wak aki tambe den parlamento un ekipo, dus un grupo di parlamentario sin liderazgo alguno.